الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Adapun adab yang kelima daripada kita itu untuk melaksanakan sembahyang Jumat, sunat memakai bau-bauan yang terlebih harum seperti kasturi dan barang sebagainya. Jadi, kalau kita di hari Jumat itu, setengah daripada adabnya yang kelima adalah memakai wangi-wangian, yaitu minyak harum. Minyak harum nang paling harum bahari itu namanya kasturi. Lain buah kasturi kita tuh, lain lah. Hibak wan gatahnya, ujar guru ja makai kasturi ja. Hibak kantung lima biji di kantung kiri kanan aja. Lain kasturi. Kasturi itu ada nang madahkan lah, anu, apa namanya, dari kijang. Ada di bawah pusar kijang ini ada, ya, sejenis darah lah, merah, itu namanya kasturi namanya. Kasturi itu harum, wangi. Ada yang sebagian seperti itu. Memang di kitab ada disebutakan itulah minyak harum dari kijang. Lain kijing, lain kijang. Kijang tuh sini payau ngarannya ya lah, lain kah? Kijang tuh payau ya lah, lain lah. Oh, kijang, kijang. Kalau payau tuh rusa lah. Oh iya, iya. Pokoknya apa kah di piring tuh, rusa kah, payau, kita makan tarus pokoknya. Kira daging payau kah, ditahu jua kita, iyalah. Daging rusa kah, ditahu jua. Pokoknya sapi kah campur. Tahu jua. Nah, itu kita tuh sunat memakai harum-haruman. Ujar sidin kalau hari Jumat. Hari Jumat tuh sunat nang harum. Wahini macam-macam ngaran minyak harum, kada lagi nang ini kasturi, kada ada lagi. Ada jua ngaran kasturi. Ariel Peterpin gin ada ngarannya, Luna Maya ada jua ngaran minyak harum wahini. Bujuran, kada percaya pian lihat aja di warung tuh ada kalo tulisannya, Luna Maya aja tulisannya. Macam-macam ngaran minyak harum wahini. Kurang labih itu am dicampur-campur urang, diganti-ganti urang. Cuma minyak harum maksudnya. Minyak harum, cuma minyak harum maksudnya. Minyak harum, sunat kita memakai minyak harum kalau kita handak ke masjid. Jangan sabau-baunya awak. Baminyak harum sunat hukumnya. Dan baminyak harum ni lah manambah akal, mencerdaskan akal kita, baminyak harum. Nah, ini itu. Jangan jua talalu banyak dikubuyakan, misalnya sabutingan tuh sabutulan, itu kaliwatan pulang. Ya, ini baminyak harum tuh mencerdaskan utak kita. Tib tuh artinya baharum-harum itu. Nah, sunnah hukumnya lah itu kalau kita hari Jumat. Jadi, nah, itu sunat baminyak harum. Jadi minyak harum apapun. Jangan baunya nang pahit, minyak harum jua tuh baunya pahit. Dah, itu kada minyak harum ngarannya. Nah, minyak harum. Jadi minyak tuh macam-macam lah, minyak itu harum-harum. Tapi kalau lalakian ini warnanya tuh kada tapi jelas, kada, warnanya tuh bening aja kalau lalakian ini. Disunatakan warnanya tuh bening, kada tapi jelas warnanya, tapi harumnya luar biasa. Harumnya tuh nah. Kalau bibinian itu warnanya biaran terangnya, tapi keharumannya jangan terlalu harum. Dalam artian terlalu menyebar banar lakian ini. Bibinian itu, karena bila mencium itu berdosa binian tuh, orang mencium lain muhrimnya. Itulah sebenarnya bibinian tuh berminyak harum kan tapi bulih keluar tuh keciuman orang tuh nah. Kada bulih, ada hadisnya itu, ulun lupa pang hadisnya lah. Nah, itu. Jangan terlalu baharum banar. Jangan terlalu baharum banar, maksudnya terlalu harum. Bilang handak rabah bakandaraan mancium orang nang di belakangnya. Kada ingat lagi orang, keharuman luar biasa. Itu. Mun minyak harum wahini, uma ya Allah, astagfirullah ja pang lah. Hanyar imbah dipakai, ada ti tiga ampat nang apa namanya manit lah. Apa namanya, manit lah, hilang sudah baunya, pusut pulang, hilang pulang. Ii, suai aja pang harganya jua 10.000. 10.000 harganya nah sebutul. Andi urang nang larang nang tahan seminggu tu dasar jut harganya. Jutaan, iyalah. Jutaan seminggu kada bamaampihan. Ulun pernah memakai punya urang nang harat banar pian. Ditapas tu kada hilang. Ditapas tu kada hilang. Harat banar biar harumnya. Bah, handak banar ulun manukar, duitnya kadada. Nah, itu jadi masalah pulang kita ini. Ih. Kawan tu menukar lah, ini julun berapa harganya ini, karena yang harum lah. Halus banar. Murah aja guru yang ini aja. Berapa juta? 5 juta aja nya. Bah, itu 5 juta. Di duit di kantung 50.000 aja ada seorang. Pasa sedikit aja mangaitakan lah ngintu, munnya minyak harum nang harat banar nintu lagi tu pasa sedikit aja mamalitakan lah, palitakan sedikit 50.000 deh ngintu lah. Tapi ada urang Hadramaut lah, urang Hadramaut itu saking sayangnya dengan anu mamanya Rasulullah itu sidin, mamanya Nabi itu, saking sayang sidin. Kan di Abwa kalau dikuburakan mama Nabi itu. Sidin manukar minyak harum tu harganya semiliar. Minyak harum sidin manukar harganya 1 M. Sabarataan itu dikubuyakan sidin di tempat makamnya mama Nabi. Kaya apa pian? Amun kita tu 3 hari 3 malam menangisnya aja mengubur itu. Semiliar harganya kan, kada gagampangan. Sayang tu akhirnya bila urang cinta tu kadada lagi memandang harta ni cinta tu. Tai kucing gin rasa coklat sudah. Kadada lagi istilahnya. Pian ni lah memaksakan urang tu jatuh cinta lawan urang nang bungas misalnya, tapi pilihan sidin nang jelek itu nang hirang urangnya, lekamnya sidin, tetap nang lain tu kada bungas. Nah, itu pang sudah nang bungas karena cinta tadi. Jadi kalau cinta tu mengalahkan nang lain sudah. Pandangan kita ni kadada lagi yang lain selain daripada itu cinta tu. Bila cinta tu. Kaya itu juga kita ni bila cinta dengan syariatnya Allah Ta'ala, bila cinta dengan sesuatu nang diperintahkan Allah Ta'ala, kada memandang lagi kita yang lain. Tentu gawian kita lapas. Karena bukti kecintaan itu adalah menjalankan perintahnya, taat. Makanya di dalam kitab Nasaul Ibad itu disebutakan, bila kita cinta sesuatu ini, maka kita jadi asirnya, jadi tawanannya. Pikiran kita nih jadi tawanannya jua. Maka kada kawa lagi bepikir yang lain selain daripada nang dicintai. Nah, itu urang cintanya lawan Allah Ta'ala tu, bangun guring, handak guring, makan, minum, bediri, barabah, betilantang, bekunyung, baranam, macam-macam ja kawan aku. Kawannya kada tahunya. Nah, ini tu cinta ngarannya. Amun kita ni rancak ya lah. Amun urang cinta dengan ini, pabila masuk kah sudah waktu juhur, masuk kah waktu maghrib, masuk kah waktu isya. Itu kita. Mun nang kada cinta nih, munnya kawa libur pang sumbayangan ni dahulu jar. Han, tu kada cinta itu. Nah, itu nah. Masya Allah, tabarakallah. Adab yang keenam, ujar sidin. Adab yang keenam adalah melebih-lebih pada menyuci badan. Artinya melebih-lebihkan pada mencuci badan dengan menghilangkan bau busuk badan dan menghilangkan yang cemar-cemar pada badan dan mencukur bulu ari-ari dan apa tu? Dan apa tu, memotong kuku dan bersugi dan mencabut bulu kitik. Nah, itu sunat hari Jumat gawian kita itu. Hari Jumat itu. Nang pertama mandi, bahasa kita bebersih-bersih. Mandi hari Jumat itu. Sunat mandi semalam mulai apa semalam? Mulai pagi terbit matahari itu sunat mandi hari Jumat. Dilebihkan jar sidin seperti biasa. Biasanya tuh begusuknya biasa aja. Ini begusuk banar, bebersih banar dari pagi itu. Bau-bauan itu dihilangakan daripada tubuh jar sidin. Bau-bau nang kada wangi ya besabun wahini itu. Besabun. Ada jua urang mandi kada besabun, kajian taguh. Pian bisa lah. Urang itu mengaji taguh kada bemandian seminggu. Taguh dikiau akhirnya urang ingin kulir beparak. Bebau seminggu kada besabunan misalnya. Bujuran nih ulun ada pernah menamu ilmu itu. Ilmu taguh kada bemandian seminggu kada besabun. Tahan ai kawan, jar kawan aku, tahan ja kada bemandian seminggu kada besabun. Bujur ja kada tahan, memang gawiannya kaya itu sudah. Nang kada bakajian gininya kaya itu jua, kada bemandian jua. Nah, inilah ada urang mengaji taguh tu nang kada bemandian pian, nang kada bemandi seminggu kada besabunan tu ada. Nah, itu. Kawan kada mau jua beparak ngintu, kaya apa musuh handak beparak, nyata ai tahan timpas. Kulir kawan menimpas, sama tetimpas bidawang kaya ini. Babau lah. Yang pertama jar sidin yaitu menghilangkan nang babau-bau, nang kada bagus yang di awak itu pulang. Nah, itu sunat hukumnya di hari Jumat. Dan jar sidin mamutung kuku, mamutung kuku sunat. Nah, mutung kuku tu dari sini lah nah. Kalau sunat tu hari Jumat nah. Nah, di sini, di sini, di sini, di sini. Hanyar ke sini. Habis itu di sini, di sini, di sini, di sini, di sini. Itu sunat hukumnya. Artinya dapat pahala sunat bila digawi itu. Nah, sunat hukumnya itu, caranya tadi itu, seperti itu. Itu sunat hukumnya. Dan jar sidin mamutung bulu ari-ari itu sunat. Setiap minggu dibersihi burung cucuk ruwo tu nah. Nah, itu bulunya jangan terlalu panjang. Makruh hukumnya bila sampai 40 hari. 3 tahun dah guru ai jar. Pantas kada kelihatan. 3 tahun kada becukur. 40 hari bila liwat 40 hari itu haram berarti hukumnya. 40 hari bagi lalakian sunat dicukur, kalau bibinian sunat dicabut. Ma guru jar. Kalau nang becabut ini nang bebahaya banar. Artinya dihilangakan, munnya kada tahan dicabut, dicukur. Mangikil tetawa, membayangakan ini ya, kayapa lah. Amunnya jarang kada apa-apa, ini merapat ini, bah, setengah harian macam itu ja. Tapi munnya maksudnya kada bisa dicukur ja kada apa-apa ya lah. Nah, sunnah hukumnya. Mancukur bulu katiak sunat bila hari Jumat itu. Artinya sunat hukumnya bebersih-bersih pang. Bersih-bersih rambut digunting sunat hukumnya. Kanakan ni udah gundul nah, 40 sekali digundul hari Jumat alimnya. Pian lah, kanakan nih bila lagi halus itu lah digundul. Ahli fikihnya setahun menggundulnya 41 Jumat. Mun nang tuha ni pang guru jar sama. Yang tuha ni seminggu sekali kalau pang kada alim. Alim fikihnya, ahli fikih. Ini nah, inya kada tahu di apa-apa tuh gunduli ja. Pikirannya tuh kena ke agama aja, di kitab pang lah, di kitab. Mun nang ganal ni taham pulang lah dicukur misalnya, supan ulun guru mengaji ja gundul jar han. Ada kekanakan ni digundul, bilanya lagi halus tuh bagus digundul sampai 41 kali. Mulainya boleh hari Rabu, habis itu hari Jumat, atau hari Jumat langsung Jumat ja. Digunduli setiap hari Jumat. Bila subuh Jumat gundul, subuh Jumat gundul. Nah, itu. Kita ni gunduli tarus jua, sama itu. Cepat memudah, artinya memaham ilmu agama itu mudah. Di antaranya fadilatnya lah, fadilatnya. Kanakan tu bagus digundul. Adapun adab yang ketujuh, sunat berpagi-pagi pergi ke masjid yang tempat sembahyang Jumat itu, padahal ia berjalan dengan kelakuan yang tetap dan hadir hatinya kepada Allah Ta'ala, serta masgul dengan zikrullah dan membaca Al-Quran dan salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jar sidin, kalau kita tulak hari Jumat tu munnya handak-handak tu subuh-subuh. Karena kan semalam tu bila subuh itu dapat unta, pahalanya kaya unta ganalnya. Nah, itu jadi kaum ni bilang rata-rata dapat unta. Sudah dicatat malaikat dapat unta, kaluar pulang inya. Urang ajan gin hanya datang, pah, jar malaikat ini mendustai aku, kanak ngini, ih. Bila subuh pika datang ke sini lah. Salam dulu di muka tu. Unta catat tu padahkan malaikat di muka itu, di muka lawang itu. Habis unta tu baru sapi, habis sapi itu hanyar kambing, hanyar kambing tu hanyar ayam. Nah, parak urang ajan tu hintalu ayam. Di dalam halus pada hintalu ayam tu parak-parak banar dah, anu bila handak naik dah. Tu hintalu puyuh aja lagi. Karena catatan pahala yang itu habis apabila urang ajan. Yang pahala datang tadi tu, nah, bila urang ajan, ada madahkan apabila khatib naik ke atas mimbar, tu kada dicatat lagi di muka tu, di muka lawang tu. Si Udin, ayam, Udin, itik. Nah, misalnya maksudnya tu bukan itik kaya itu kada. Maksudnya besar pahalanya tu, nah, seperti unta, seperti sapi, itu besar pahalanya. Orang yang datang sungsung ke masjid itu. Kan ada rinciannya itu. Dan jar sidin, hendaklah kita masgul dengan membaca Al-Quran kah, berzikir kah, tulak itu. Tulak ke masjid itu, khudu jar sidin, khusyuk, hadir hati. Han, jadi kita tu dari rumah tu khusyuk lah hati. Dari rumah sampai ke masjid, sampai handak sumbahyang, batalipunan ja dari rumah tu. Kisah harga sawit. Nah, sampai tu ka masjid. Iyalah lah. Masih aku handak sumbahyang dulu nah, jahan. Kita tu kaya itu rancak lah, sibuk, gitu lah. Sunat hukumnya, dan sunat jauh. Jalannya jauh dulu. Bajalan kaki bagus. Jauh mutar, misalnya sini lah, Upik lah, itu lah, ikam. Mutar dulu ke bundaran situ, nah. Jangan mawarung, ini mawarung. Malaikat maka sudah mencatat-catat, nah, pahala. Hanya di warung singgahnya. Lah, mutar dulu jauh. Buliknya sunat jalan nang ringkas, jalan nang parak. Kalau ke masjid itu, mahantas di mana? Yang sunat kena bulikannya. Nah, itu sunat hukumnya itu. Nah, berzikir jar sidin dan membaca salawat kalau kita itu tulak ke masjid. Karena ada sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man raha ila jum'ati fi sa'atil ula, faka'annama qaruba badanatan, wa man raha fi sa'ati saniyati faka'anna qaruba bakaratan." Nah, ada di sini nah. "Wa man raha fi sa'ati salisati ka'annama qarraba kibasan aqrana. Wa man raha fi sa'ati rabi'ati faka'annama ahda dudajatan. Wa man raha fi sa'atil khamisati faka'annama ahda baidatan. Fa iza kharajal imamu, tuwiyat suhufu wa rufi'atil kalamu wajtama'atil malaikatu indal mimbar yastami'una dzikra." Nah, itulah bahagiannya lah. Barang siapa, ujar Nabi, pergi ke masjid itu di waktu yang pertama, di waktu nang kedua. Jadi kalau inya anam waktu ini sampai berapa waktu tadi nih? Sampai berapa waktu nih? Sampai waktu yang kelima. Berarti dihitung dari jam 7. Dari jam 7 dihitungnya. Jam 7, jam 8, jam 9, jam 10, jam 11. Yalah, jam 11. Ujar sidin, bila tulak orang itu di waktu nang pertama, jam 8 kata sarapian, maunya jam 12 ini. Bila waktu nang pertama berarti inya tu dibari hadiah, yaitu unta. Nah, bujur jar ulun tadi, untanya. Nggak dapat unta. Nang kadua jar sidin, bila jam 9 itu dapat sapi. Nah, kada usah lagi pian menunggu hadiah daripada bupati. Bila hari Jumat tulak, pian dapat sapi, dapat unta bila hari pertama, dapat jam pertama, jam 7. Bila waktu nang katiga, kata sidin, yaitu orang itu dapat kambing kibas nang sudah batanduk. Artinya kambing kibas nang ganal, lain anaknya lain. Nang batanduk tu berarti umur 2 tahunan. Dapat itu dicatat jar sidin seperti itu pahalanya. Bila tulak di waktu nang keempat, yaitu inya tu dapat ayam jagu. Nah, dudajatan, dapat ayam jagu. Bilanya tulak di waktu nang kalima, nah, jam 11 ini nah. Itu dapat hintalunya. Nah, ini halus banar. Apa dapat aja hintalu ya lah. Kaya kisah Abu Nawas ja kena ulun ngisahkan Abu Nawas. Fa iza kharajal imamu, apabila sudah tulak imam. Nah, imam tu sunat, sunat lah badudi tulaknya ke masjid. Imam. Jurang apa mau warung sini, aku imam hari ini jar. Itu salah. Imam tu balambat, sunat. Kalau perlu inya naik tu langsung mahutbah. Tu imam sunat itu. Artinya datang tu imam tu langsung mahutbah. Ini tuhuk Bilal mancariin aja. Imam datang aja, tahu aja. Imamnya alim kisahnya ya lah. Datang lambat, pas imamnya masuk ke situ, Udin dah naik ke atas sini. Dikira kami kada datang ya imam ini. Sakalinya dinaiki urang bodoh lo, kada paham nih berarti nama naiki ini. Ya lah, harus paham imam tuh. Kalau perlunya naik tuh langsung ke atas mimbarnya naik. Sembahyang sunatnya mana? Di rumah. Sembahyang sunatnya. Imamnya pun jua pang jauh ya lah, urang Kujan, urang sana macam-macam, kada urang sini seberataan tuh kada imamnya. Jadi wajar aja badahulu, kada apa-apa. Amunnya handak cepat badahulu. Apabila imam itu jar sidin tuwiyat suhuf wa rufi'at kalam. Apabila imam itu pergi sudah dan inya apanya keluar si imam tadi, lalu inya apa? Di apanya itu, dilipat, apa namanya, inya sampai ke masjid tadi itu. Nah, bilanya sudah sampai di sidin, rufi'atil kalam. Itu jar sidin. Tuwiyatis suhuf, ditutup dah buku ini catatan tadi. Bila imamnya sudah datang, tutup malaikat dah. Amun nang imamnya tadi datang langsung mahutbah tu tutup nah. Ditutup kada dicatat lagi. Rufi'at kalam. Nah, itu diangkat dah catatan tadi. Rufi'atil kalam wajtama'atil malaikatu indal mimbar. Dan malaikat tu bakumpul di higa mimbar sini sudahnya. Di higa mimbar ini. Yastami'una zikra, dan malaikat tu mendengarkan akan zikir jar Nabi sudah. Nah, jadi habis mencatati pintu-pintu tu, imamnya datang, tutup malaikat dah, prai dah, Udin, Anang, Utuh, macam kada lagi dapat nang hintalu macam segala tu, apalagi ngobrol situ dulu di belakang tu, menunggu khatib jadi anu tu, makhutbah lah. Nah, itu. Makanya kalau kita ini makhutbah itu termasuk perbuatan laga itu, kita dudukan di situ kada dapat pahala Jumat tu. Dudukan di tiras tu ngobrol, menalahkan ruku dulu, macam-macam digawi. Ada nang baistilah dudukan nang bahampar balima. Kisah aja orangnya. Kisah ini. Pas orang kamat, nah, hanyar membuangi putung ruku, nah. Masuk ke masjid langsung, sumbahyang. Nah, ini sidin termasuk perbuatan laga namanya. Perbuatan sia-sia, kada dapat pahala Jumat orang yang kaya itu tu. Kada dapat pahala Jumat. Ulun ampun maaf pang lah, kalau di kampung ulun tu urang simpun. Simpun, tahu lah pian simpun. Sunyi. Kalau orang itu handak Jumat, Jumat ini sebelum ajan tu orang dalam masjid sunyi dah. Sunyi, ulun tu bulik tu ke kampung tu nah. Urangnya pang sedikit jua di kampung ulun tu, ada 200-300 aku ke masjid itulah. Tapi maksudnya tu kalau inya sumbahyang itu bila hari Jumat tu sunyi. Bila handak ajan tu kadada lagi urang di luar. Sudah di dalam masjid seberataan ranai dah, kekanakan ranai sudah seberataan. Sunyi sudah. Kadada lagi urang pandir, kadada lagi. Sunyi pang, hanyar urang ajan. Jadi bila tadatang talambat tu nah jar urang dalam masjid tu. Cangangan urang. Talambat berartinya kita tu nah talambat ketahuan urang. Oh, cangangi urang, dilihati urang. Ini talambat. Sama dengan buliknya. Buliknya kalau kada habis membaca Fatihah empat itu kada. Yang tujuh kali itu kada urang bulikan. Nah, itu ibat jua kalau di kampung ya. Nah, itu sidin malaikat tadi menutup sudah bila kita itu sudah selesai tadi. Pada siti mimbar padahal mendengarkan mereka itu akan zikir dan khutbah, yaitu si apa tadi, malaikat tadi. Adab yang kedelapan, apabila masuk ke masjid maka hendaklah engkau menuntut saf yang pertama, artinya mencari saf yang pertama. Itu kalau Rasulullah lah, ujar sidin, seandainya orang itu tahu fadilahnya, fadilah saf pertama ini orang berdesakan. Bahasa kita tuh berdesakan untuk ke saf ke muka ini. Untuk saf ke muka ini. Jadi orang berdesakan kalau tahu fadilahnya. Artinya jelas betingkaung bahasanya tuh ke saf ke muka. Ini. Tapi jangan jua kita mun kada alim lah, mun kada bisa mengganti imam di muka belakang imam nih, singkirakan kawan dulu. Pas imamnya batal. Bingung mengganti imam, mun kada ka alim. Munnya alim kada apa-apa, alim tuh kada mesti harus baca kitab bisa kada. Maksudnya alim dengan hal keadaan sumbahyang itu. Mangganti imam itu bisa kita ini. Amun dandak di belakang imam ini, nah, berdiri di belakang imam ini. Takutnya imamnya tuh batal kah, tasalah kah bacaannya. Nah, itulah. Atau kada bisa menyambung ayat imamnya tadi. Jangan mun imamnya tuh kada sambung, kada bisa, kada hafal ayatnya, jangan. Ranai imamnya, menyambungakan kada di belakang ini, di belakang ini. Menakuni ha pulang. Napa, Mam, jar? Jar imamnya, kada apa-apa ai, jar. Kada ingat aku, jar. Kam ingat lah, jar, menakun di higa, batal seberataan itu. Nah, jadi di belakang itu harus tahu paling kada ya bisa. Lawan kita ini, ampun maaf ulun lah, kadang-kadang imam ini, imam kita ini lah, ayat tuh kada bisa menyambung, kada ingat, bukan kada bisa menyambung, kada ingat, dikarasi tarus, dikarasi tarus handak menyambung itu. Pian bisa lah tetamu lah itu lah. Tetamu, "Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak," ranai. Ulangi sidin pulang, "Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak." Ranai sidin, di belakang kada menyambungkan, sidin karasi jua tarus. Itu nah, bila kita kada dapat itu, imam langsung aja, langsung aja tuh sujud ruku. Kada usah kita menghabisakan, daripada bingung. Makmum bingung, imam bingung. Itu jangan. Ayat tuh biar satu ayat kada apa-apa. Pian misalnya kada ingat, "Inna a'tainakal kautsar." Kada ingat lagi sambungannya. Inna anjalna kah, inna a'taina kah? Tadi kan bingung, inna, inna aja. Jar kawan di belakang, "Innalillah wa inna ilaihi rajiun." Ai, nya idian inna, inna aja ya lah. Ai, jangan ya. Itu imam tuh harus alim. Makanya syarat imam itu di antaranya adalah alim dengan keadaan itu sembahyang. Tapi yang paling utama jadi imam itu adalah qari lah, ingatkan. Alim kada dipakai. Qari, tahu lah pian qari lah. Lain kuri, lain kari. Kari. Kari itu maksudnya kada umi, bagus bacaannya, fasih itu utama. Kada mesti jua nang kari nang balagu itu lain. Itu bagus lagi kalau ada. Kalau ada, cuma maksudnya yang bagus, yang fasih bacaannya, bukan umi. Syarat jadi imam itu utama itu. Alim tapi kada bagus bacaannya, itu nomor dua sidin jadi imam. Nomor dua. Apalagi sidin cedera bacaannya, biar alim kada boleh jadi imam. Kada boleh jadi imam. Amun jagau pang, Guru, jar. Jagau jadi imamnya nih, sudah kada bagus bacaannya, jagau pulang. Misalnya, amun kada kawa kami, Guru ai, kada kawa jadi imam mun ada sidin itu, jar. Sidin tu penamparan, jar sidin. Itu ada memang di kampung itu. Urang tu pangarasan. Kada kawa sidin kada jadi imam. Amun sidin tu kada diulah jadi imam, maraju sidin. Maraju sidin. Kada ka masjid lagi. Maka babawaan sidin kada ka masjid ni, jangan ka masjid sidin. Aku ja kada pakai urang, jar sidin. Itulah pangarasan, ada jua urang nang pangarasan jadi imam tu. Padahal kita ni nyaman sebenarnya kada jadi imam ini. Kada jadi imam tu nyaman, bila ruku, ruku, bila salah kita kada tahu ja, urusan imam. Ngarannya kita makmum ni umpat aja, bila imam ruku, ruku kita. Babacaan kah, kada babacaan kah, sah aja kita. Kenapa? Imam yang sudah menanggung kesalahan kita tu. Kalau imamnya tu balig, berakal. Imamnya balig, berakal. Artinya orang yang bisa menanggung kesalahan makmum itu adalah imam yang balig, berakal. Kalau inya mumayyiz ni, nah, kada menanggungakan akan Fatihah kita. Karena inya belum balig, kada menanggung namanya inya. Imam tu lah. Ya, itu. Adab yang ketiga, apabila terbit fajar maka sunat engkau mandi karena waktu mandi itu, oh, salah, ulangi nah. Nah, salah nah. Adab yang ke-10, jangan ia lalu pada hadapan orang yang sembahyang. Nah, itu haram hukumnya. Haram lah. Ini nah batasnya lah, batasnya nah. Pian lalu, ini kada mesti hari Jumat. Kada mesti hari Jumat, hari biasa gin. Ini nah, orang sembahyang ini kan batasnya, namanya sutrah sudah ini nah. Bebatas, kalau sutrah itu sebenarnya pakai ini. Makanya kalau kita itulah, kalau kita sembahyang suranganan, itu dibatasi di muka kita ini, diandaki nah. Nah, diandaki. Sekarang ini kan sejadah. Dahulu itu kada ada sejadah, lalu diandaki ini. Batasnya tuh dua tiga parhasta. Makanya pian bisa lah melihat masjid orang bahari. Paimaman bahari itu ada nih nah. Ini kada ada sini lah. Nah, bedinding kalau mukanya halus. Setinggi ini nah. Sehasta seperapat ini pasnya nah. Di muka kita tuh diandaki itu biasanya orang dulu. Wahini kan ada. Kalau masjid, ada masjid jua nang bepagar. Imamnya ini bepagar. Mun ada fotonya ulun fotoakan pang lah. Kalau masjid di Bangil itu bepagar imamnya. Imamnya ini dipagar orang nah. Mangalihnya imamnya itu mun batal lah meluncat saku di pagar itulah. Bepagar ini. Iya, kan sunatnya ini aja. Nah, kita ini haram jar sidin maliwati orang itu. Bujur, itu haram. Kada mesti hari Jumat, mun datang hari Jumat tuh nah, jangan kita ini maliwati ini nah. Maliwati orang sumbayang. Dan orang yang sumbayang ini sunat mahalanginya. Mahalangi. Dihalangi dengan tangan nah. Orang handak liwat tuh nah dihalangi ini. Artinya jangan liwat sini. Mun liwat di mukanya ini boleh aja. Kayak ini nah, liwat di mukanya ini boleh. Yang kada boleh itu nang pas kita ini nah. Tapi munnya kawa jangan jua pang nah lah liwat di muka orang nih. Apalagi nu aja bila liwat. Nu aja, umai aja kawan. Macam-macam. Apalagi sampai betunduk, misi lah, nah, sembayang nih. Jangan sembayang ja bah ja. Lah saya main sembayang. Nah, jadi liwat tuh haram hukumnya, maliwati di muka ini lah haram hukumnya. Dan kita boleh mahalanginya. Menghalanginya orang tuh, jangan dikuntau. Buh, kuntau inilah. Jangan, kelahian sembahyang. Nah, itu sunat lah mahalangi. Itulah liwat. Nah, orang itulah sunat tuh mahalangi itulah. Jangan diliwati orang kalau sembahyang. Nah, kalau nya sudah ada batasnya tadi kayak ini, ini dari sininya kada haram. Kalau sudah dibatasi. Ini kan batasnya sudah nih nah. Sudah batasnya ini nah. Berarti di mukanya ini boleh aja, kada apa-apa. Makanya disunatakan tuh pakai sutroh namanya, ada dinding penghalangnya, sunnah. Nah, ini itu makanya kalau kita sembahyang suranganan itu diandaki, diandaki gitu. Nah, diandaki. Sunat hukumnya. Mana tadi lah? Adab yang ke-11 ya sidin. Sunat ia duduk dekat diwal atau dekat tiang. Nah, sunatlah hukumnya duduk dekat diwal atau sunat. Maka jika tiada mudah yang demikian itu, maka sunat ditaruhnya pada hadapannya itu sesuatu yang menegah akan orang lalu pada hadapannya. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Istatiru fi salatikum walau bisahmin. Fa in ajizat, fabsut musalla. Fa in ajizat, fakhut amamaka hazzan," jar sidin. Artinya, jar Nabi, dindingilah olehmu pada ketika kamu sembahyang dengan sesuatu pada hadapan kamu. Dan jikalau engkau, jikalau dengan panah sekalipun, maka jika tidak ada, jika lemah daripada maandaki panah tadi, jar sidin, maka yang demikian itu hendaklah, apa tu, hampirkan olehmu satu tempat sembahyang, hamparkan olehmu akan sesuatu yang di hadapan kamu tadi. Maka jikalau lemah akan yang demikian itu, maka engkau guris khat pada hadapanmu. Jadi sunat kita itu mun sembahyang tu lah, munnya ada tihang itu, kita sunat di higa tihang itu nah. Amunnya kita tu, jadi daripada dilalui urang di muka tihang itu atau di samping tihang itu, supaya urang jangan lalu. Kita ni dasar mencari tihang tu hari Jumat tu. Sandar handak guring. Mana tihang ya? Oh, ada tihang, kipas angin. Nah, di sini cucuk akunya. Nya kayanya handak sembahyang tu kaya ini biasanya kita nah lah merasa-rasakan. Oh, di sini kana kipas angin nah. Tihang pulang. Habis itu imbah usali, assalamualaikum nah. Langsung ai tanganga lagi di situ. Nah, itu guring itu kita tu. Nah, itu sunat jar sidin. Bila kadada jar sidin, andaki panah. Bahasa kita tu tungkat lah bahari tu. Bila kadada dinding tu tungkat diandaki panah situ jar sidin. Bilah lah bahasanya. Urang dulu kan kaya itu. Bilah. Inya kada kaya wahini pang. Habis itu jar sidin atau hamparkan sesuatu. Sajadah kita sekarang ini kita hamparkan. Bila kadada sesuatu itu jar sidin, hamparkan sesuatu tadi garis. Di muka kita ni garis. Nah, itu jangan ditulisi, jangan lewat, jangan, itulah garis ja nah tulis. Di garis artinya batas kita sembahyang di situ tu kada boleh dilewati itu. Nah, itu sunat hukumnya. Nah, Nabi menyuruh kaya itu, sunat hukumnya. Ini sembahyang di tangah hutan. Bagaris jua lah guru ja. Siapa yang liwat di situ? Kadada urang liwat maksudnya tu nah. Kada usah digaris-garis gin mun urang kadada liwat. Suranganan misalnya di hutan lah. Nah, itulah. Misalnya mun warik ada liwat bisa gin lah. Suranganan ja kada usah digarisi gin. Ini maksudnya di masjid tu lah, jangan di masjid, di tempat musala misalnya, takutnya itu diliwati urang. Maka kita itu sunat menggaris tadi. Digarisi, itu sunat hukumnya. Nah, nyaman kalau sembahyang kaya itu tu. Jadi nyaman. Ya, sidin. Yang ke-12 jar sidin, jangan duduk di dalam masjid hingga engkau sembahyang tahiyatul masjid. Nah, sunat hukumnya. Kita itulah tahiyatul masjid itu apabila kita sudah duduk maka hilang sudah fadilat daripada tahiyatul masjid itu. Artinya tidak boleh lagi kita melaksanakan tahiyatul masjid itu. Kalau masuk ke masjid sunat kita itu sembahyang dua rakaat tahiyatul masjid walaupun berulang-ulang masuknya ke masjid itu, berulang-ulang jua. Dan membedailah tahiyatul masjid itu dengan dua rakaat, yaitu dua rakaat dikerjakan. Dan jangan engkau tinggalkan akan sembahyang tahiyatul masjid itu, dan jikalau pada ketika khutbah membaca khatib sekalipun. Artinya disuruh tetap kita itu sembahyang tahiyatul masjid itu walaupun khatib mengkhutbah jar sidin. Nah, tetapi pada ketika itu jangan lebih daripada dua rakaat. Dan membedailah tahiyatul masjid itu pada ketika itu dengan niat dua rakaat ratib yang dahulu daripada Jumat. Jadi, jar urang adalah dalilnya sembahyang qabliyah Jumat tuh. Nah, ini dipadahkan sidin. Jar sidin cukuplah, jarnya sidin cukuplah sembahyang tahiyatul masjid itu dengan melaksanakan dua rakaat qabliyah Jumat. Qabliyah dua rakaat Jumat. Nah, misalnya pian masuk ke sini pas kita sembahyang sunat Isya misalnya. Kada perlu lagi kita sembahyang sunat tahiyatul masjid. Maka sembahyang sunat Isya itu sudah cukup. Artinya dapat pahala tahiyatul masjid dan dapat pahala sunat qabliyah Isya atau ba'diyah maghrib. Masuk masjid. Urang habis ajan maghrib, sembahyang kita sembahyang sunat dua rakaat sebelum maghrib, atau handak Isya, masuk kita masjid, habis urang ajan handak Isya, sembahyang kita sunat qabliyah Isya, maka jar sidin kita sudah dapat pahala tahiyatul masjid tadi. Begitu juga kalau Jumat jar sidin. Kalau kita ini orang habis ajan, cukup kita sumbahyang ratib ja, sumbahyang ratib Jumat dua rakaat. Sumbahyang qabliyah Jumat, Jumat dua rakaat, maka dapatlah pahala tahiyatul masjid tadi. Nah, sama dengan kita puasa. Puasa mengkada di 1 Muharram. Jangan niat puasa Muharram, tetapi puasanya adalah niat mengkada. Dapatlah pahala 1 Muharram, dapat. 10 Muharram kena puasa kita itu sunat. Dapatlah kita pahala sunat Muharram kalau kita mengkada di 10 Muharram, dapat hukumnya. Seperti itu, mengkada puasa seperti itu jua. Nah, itu untungnya kita itu. Sama dengan orang bekurban, beakikah di hari raya Idul Adha. Dapatkah dia pahala kurban? Dapat. Padahal dia berakikah. Dapat, karena menyembelihnya di hari raya kurban. Maka dapatnya itu. Nah, itu. Iya. Nah, sampai di sini ada yang ditanyakan, silahkan dulu. Adakah yang bertanya? Silahkan. Salat sambil gendong anak bolehlah, Guru, jar. Salat sambil gendong anak bolehlah. Asal jangan menggendong mamanya aja. Menggendong anak ini ada dua versi lah, ingatakan. Apabila kekanakan itu halus, kekanakan itu halus, dan kita yakini bahwasanya anak-anak itu di dalam pupuknya itu ada najis. Ada najis, bakamihnya bahira, kita gindung, maka kada sah sumbahyang kita. Kada sah. Apabila kita tidak yakin, dalam artian yakin bahwasanya di dalam pupuknya itu, pampersnya itu tidak ada najis, digendong kada apa-apa, hukumnya sah. Masalahnya lagi seperti ini yang timbul. Kalau anak-anak itu misalnya bajalan, kada kita gindong, di dalam pupuknya itu ada najis, lalu dia menyentuh kita, menyentuh lapasnya, menyentuh lapasnya, batalkah sembahyang kita? Kada batal. Kada batal. Kalau dipeganginya tarus, kita ini dipeganginya tarus, batal. Kalau di dalam pampersnya tadi itu ada najis. Guru, kekanakan ni ada najisnya. Waktu ulun tahiyat, inya duduk di wadah ulun. Duduk di waktu sembahyang, kada ulun gindung, cuma inya duduk. Duduk. Kalau pian yakin kekanakan itu adalah banajis, pian gisir kekanakannya tu. Pian gisir, turunakan daripada awak kita nih, diturunakan. Digisir, diturunakan. Maka hukumnya kada batal sembahyang kita. Tapi kalau kita lihatakan inya duduk dan yakin kita di pampersnya tu ada najis, itu hukumnya sama dengan membawa najis, sama dengan menggendong tadi. Nah, begitu juga kita kejatuhan najis. Kalau kita kejatuhan najis, langsung kita singkirkan najisnya, maka kada batal. Kalau dilihati, oh, tahi cacak ja pang ini, kada apa-apa, batal. Dilihatakan. Nah, itu begitu juga kekanakan tadi. Nah, itu hukumnya seperti itulah. Ini. Ada lagi yang bertanya? Silahkan. Adakah? Ada? Hah? Ya. Boleh. Iya. Minum dulu lah. Pengajian boleh lah minum ya, boleh ya lah. Kada ada pembatalnya jua pengajian ni minum, kada ada ya lah. Kena dulu menjawabakan lah. Bismillah. Bibinian sembahyang Jumat boleh lah, boleh hukumnya. Sah lah, sah hukumnya. Binian. Jangan minggu ni dibawa lah. Artinya boleh aja ja guru, jangan boleh aja. Ada guru anak ulun handak umpat ja. Dilihati anak kita itu bisa bujang. Hatibnya kena salah mahutbah. Itulah, boleh aja, sah aja hukumnya. Bibinian tu boleh. Cuma kada disunat, kada fardu ain baginya. Paham pian kada fardu ain? Kada fardu ain bagi bibinian tu artinya harus ke masjid, inya kada. Bibinian itu. Nang bagusnya di rumahnya. Lah. Paham kira-kira itu ja kalo ditanyakan? Kalau yang lain ada lagi? Ada dah. Habis. Adakah? Ada lagi? Iya. Wah, itu mantap pertanyaan. Perempuan yang di rumah, apakah sembahyang Jumatnya menunggu selesai imam di masjid atau pas ajan itu sudah boleh inya sembahyang? Jawabannya, sudah boleh inya ajan. Waktu ajan itu sudah sampai masuk waktunya itu, boleh inya sudah sembahyang Jumat. Paham pian? Ajan itu kada menunggu imam selesai. Beda dengan laki-laki. Kalau laki-laki itu harus menunggu selesai. Misalnya karena ujur Jumatnya, karena hujan, Dia itu kada boleh pas itu hujan tadi itu langsung mendengar ajan langsung sembahyang, kada boleh. Siapa tahu teduh nanti hujannya, bisa inya ke masjid. Makanya kada boleh. Nah, kalau lelakian harus menunggu selesai. Understand? Ya, ya, ya. Ya kah? Sudah paham? Ya, sudah. Ya. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. كرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا الله بها يا الله بها بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها لا بحسن الخاتمة. Mohon maaf.